Пайхамаран асхьаб Абу ХӀурайрат, Дела реза хила цунна, 1600 хьадис цӀена бух беш шегара гуш даьккхина элчан асхьаб ву иза. Цуьнан нана керста хилла цо бусалба дин тӀеэцначу хенахь. ХӀинца болуш болу доьзалхоша лелош дерг а, керста делахь шен ненан цӀе муха хилла дика ладогӀалаш. ЙогӀузбалгӀе тӀеэцча, неӀарш тӀеэцча, шайн дена а, нанна а дуьхьал бага а эцча лелаш болу ислам дин къонахий ду шаьш бохуш берш. ЛадогӀалаш, керста делахь шен ненан цӀе муха хилла. БӀаьрса доцучу гӀийла бӀаьрса долуш хилла цуьнан нана. Ӏуьйранна ша хӀора Ӏуьйранна хьала массо а гӀотта, шен нанна тӀе а оьдий, шен коьрта, шен ненан меш шар еш, кӀеда хаза мерза къамел деш, къевлли мара а юллий, хьосташ хилла цо шен нана. ХӀай сан хьоме нана, бусалба дин тӀелацахьара ахь. Хьо керста а йолуш, хьо ялан кхоьруш ву ша. Лорлуш хилла цо шена уллера Абу ХӀурайрат. ДӀаоккхуш хилла цо шена уллера. Шен дайх дисина долуш долу дин шега дӀатаса бах ахь. Лоцур дац ша ислам дин тӀе. Цхьана дийнахь Ӏуьйранна хьалагӀеттинчу хенахь, ша хӀинццалц Ӏуьйранна лелош хилла болуш болу белхаш лело и дӀаволавелча, шен ненан корта шарбина, даар хӀума охьа а диллина кечйина, гӀийла бӀаьрса долуш хилла, халла бен къаста а ца къаьсташ. Шен нанна тӀе а вахана аьлла цо: «ХӀай шен хьоме нана, ас чӀогӀа дехар до хьоьга. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо деана дин тӀелацахьара ахь». Цо и аьлча дукха тӀех чӀогӀа тӀехозъяьлла. Абу ХӀурайрата шин лерге лалур доцуш долу хӀума, цхьа хьашт доццург пайхамар хьокъехь цхьа хӀума аьлла хилла цо. Абу ХӀурайратана ца дезаделлера цо и аьлча. ХӀумма тоха а ца туьйхира цо шен нанна. Я човха а ца йира цо шен нана. Дукха тӀех чӀогӀа цо и аьлча, кийра тар ца делла, воьлхуш чуьра ара иккхина: «Я Мухьаммад, я Мухьаммад!» бохуш, элчанна тӀехьаьжнера иза. Пайхамар элира цунна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Абу ХӀурайрат, хӀун хилла хьуна, хьо велхориг хӀун ду, дийцахьа шега», аьлла. Абу ХӀурайрата элира: «Я Мухьаммад, умми, умми, сан нана, сан нана». ХӀун хилла хьан нанна аьлча, ша хӀора Ӏуьйранна алара цунна, ахь деана дин тӀелаца алара ша. Тахана-м хьан хьокъехь шен шин лерге хезча, тоамехь доцуш долу, хьашт доцург хӀума аьлла, и кийра тар ца делла, воьлхуш хьаьжна ша хьуна тӀе, я Мухьаммад. Ас чӀогӀа дехар до хьоьга, Мухьаммад. Сан нана, сан дега дехахьа. Дехахьа иза. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ши куьг хьала а йиллина, Абу ХӀурайрата нана ислам дине ялехь, я АллахӀ, аьлча. И доӀа дина а ваьлла, цо юкъа дукха хан ялале, шен хӀусаме юха чу воьрзучу хенахь, неӀарх кхаьччачу хенахь кхин тӀадамаш охьатоьхна хезира цунна. Вай санна тахана лийча тӀадамаш, аьттонаш болуш нах хилла бац уьш. Шайн долчу хӀуманна тоам беш Ӏийна нах бу. Луьйчу цхьана хи охьатоьхначу тӀадамийн гӀовгӀа шена хезча, цецчу хенахь и неӀаран берте вогӀуш чохь йолу нанна а хезча, Абу ХӀурайрате чуьра ара мохь туьйхира цо: «ХӀай Абу ХӀурайра, чу ма воьллахь, чу ваккхар дац хьуна, хьо вац сацалахь», аьлла. НеӀаран берте дӀахӀоьттина а волуш, сеца лаьттира Абу ХӀурайра. Дела реза хуьлда цунна. Ша яла ма-яллехь, шена тӀе гӀийла бедар хӀума а хьарчийна, чуьра ара мохь туьйхира нанас. Абу ХӀурайра пурба ду хьуна чоьхьа вала, ша пурба ду хьуна аьлла. И чоьхьа ваьлла, цо ког боккхуш лаьттачхьана нанас чуьра ара мохь хьаькхира цунна: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах». Ас тешалла до хьуна АллахӀ Дела бен кхин Дела ца хиларца, ас юха а тешалла до хьуна, хӀай Абу ХӀурайрат, Мухьаммад Делан элча хилар тешалла до хьуна ша аьлла. Дукха тӀех чӀогӀа хаза и кийра ца делла, тар ца делла, юха тӀехьаьдира иза элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. «Я Мухьаммад, я Мухьаммад», аьлла, элчано мохь туьйхира дуьхьал: «ХӀун хилла хӀинца, Абу ХӀурайрат? ХӀинца хӀун хилла?» Алахь, шен нана ислам дине ма еана. Шен нана ислам дине ма еана, я Мухьаммад.